había hermanos desbaratados en las calles, gente que tocaban guitarra abajo. Yo dije, yo voy a ver por qué es que estos hermanos están hoy perdidos. Unos son bandidos, otros son alcohólicos. Yo voy a ver por qué es que están afuera. ¿Sabe lo que hice un día? Me fui, me paraba en las esquinas, le tiraba el brazo y le dije, ¿por qué tú me ves ron si tú eres tremendo diácono? Oye chico, ¿por qué tú estás mandando si tú eres el hijo del pastor fulano de tal? A la otra le digo, ¿por qué tú estás ahí si tú cantas con unción? ¿Sabe lo que me dijeron muchos de ellos? Porque hay gente en las iglesias que no tienen vino y aceite. Hay gente en las iglesias maltratando a la gente. Hay gente en las iglesias